Comment a-t-il pu croire que les promenades d'amoureux étaient encore possibles dans une ville aux allures de mouroir, infestée d'énergumènes rébarbatifs portant le regard la noirceur de la nuit des temps? Comment a-t-il pu perdre de vue les horreurs qui jalonnent le quotidien d'une nation bafouée, au point que la cravache est devenue langue officielle? Ne me demandez pas de renoncer à mon prénom, à mes traits, à la couleur de mes yeux et à la forme de mes lèvres pour une promenade à travers la misère et la désolation. Ne me demandez pas d'être moins qu'une ombre, un froufrou anonyme lâché dans une galerie hostile.